borokani uklugo nuhuroi mankana tabuk 4টা বাজে dong tabuk phano chererok chicken chererok mai chaya mai masaya bogo mai grei lamo asuk laijak dini tamu hingke TSF je bonda khumani obo chung jotoni baga belai kaham haise dini alada khanugu je atkelai mane nai nadi agiwo hingke kaisa single ba TSF sing atkelayo mahai joto bodol no mililai atkelai mane nugia plus dinini abo nai nai hingke belai no agini slai juda tamani baga hingke joto baksa kai mililai tini atkelai jak abu chungbo atkelai jak yang om haikeno obongkha dormonogor thangmano yangte asam bo thangnaga thangoi mano o route obo route number ke 208 aro asuk laijak obono chung jodi government direct saklai hingkai tabuk roman script by sui mankha hino jodi direct saklai hingkai obo horaina kha aithung ba khana jora phano ba 2 din 3 din phano tonglainai haikeno decision na laika tam hike chung soimalia haise koso soimalia je chini bebak jagano chungkhai nai di sanani nangu tabuk cinta khai naikhai naidi Tripura government sana thangkai sabo tong IPF ti tongo tini Tripura motha BJP tini abono tuye atki tini sabo bubini against sabo tong na CPM na sabo na abo governor ni problem sabo riya abo kasunai sabo je chini language pe chung sunani chung pornani obono kasunai sabo ba belai wana masingcha nade chikon obo asuk kotor issue si ingya kintu chini bago ke issue wansung nai khabo kono kotor issue ya are borok ni kok borok suinani english bai suinani roman bai suiken ke borok sohsung jago borok suitung obo kono kok si kure bile obo asuk kotor issue ya bile অবশ্যই আসু কষ্ট খাই chung chiri khoklai sanani nango ge chini tipralen Greater Tripura land ne ja salai tongmani abo busu choba khlaina nangma bab sung wa chung nai roman script bai chung suinani abono tu esi chaya nuya khai charai chikin college por nai charai rok asukai chaya nuya khala ma ka sunani nango ge choba khlaina nango ge u Greater Tripura land aborok ne baka busu kotor khana nangma choba chung jodi abobo maike baksa kai thansa kai sanlai ke চুমকি চালে বুসকাং আগক মানো হাইছে হ্যাঁ 10 জনা ত্রিপুরা সংখ্যা 10 জনা আলাদা ডিমান্ড সানলাইও অভাইকে তো চুমকুন দিন সাকসেস মায়া অমাইকে যদি TSF হিয়াওই দিন IPF হিয়াওই মথাং হিয়াওই অনলি ত্রিপুরা সাংগৈ অমাইকে যদি সানলাই কেনকে ব গভর্নমেন্ট কক পাস মা সানাই হাইছে গাবনো তিনি হর জরা তংনাই নরক ন আং ফুনকনাই নরক পাইথাল জরা নাই তং ভিডিও norokna update doi tongnai channel katalungoi tongkhai subscribe khana nta pukti bab song norok ni subscribe ni besing tui norok chono chubai mano te comment khai man hambai আমরাও তো খাইছি না